Dit is T hier wat weer chose 3. En al hier die konings met Huleland et Joshua in en slag Gineem, omdat je heri je Elohim van Israël weer Israël gestri et om je oorlog te verstaan wat daartoe gilei et dat Israël je land Kanaan in besit Gineem et esni en maklihi saak nye. Net sus Elohim knowit biduel het dat sonde moet bestaan nye et hi o nye biduel dat oorlog moet bestaan nye. So ho kom het so bayi men se gesturf kan daarji oorlog as helig besko word. Om herji problem te verstaan moet onstelf enji bibelse concept van oorlog enji morele waardes wat op daarji kritieke omblik enji kiskidenis op ji spel is. En kwestie van ongerechtigheid, en kwestie van gerechtigheid, je bibelse concept van oorlog vernietigt je al je kiose sok verdi. En kwestie van ongerechtigheid, en je veerti keslag zal hierheen terukum want je ongerechtigheid van je amorieti is tot nu toe nieuw vol nie. Archeologie het aanzienlijk gebring dat Kanaan se godsdienst precies was wat je bibelse toveri waar siri communicatie met je dois spiritisme en kinderoffers. Hierbij moet je ritueel van heilige prostitutie gevoegd worden wat wij min met heiligheid doen gehad het wat door bij de priesters en priesteressen beoefend is. Hoewel je gebruikte reeds in Abraham se tijd algemeen was het Elohim huli meer as 400 jaar gegeven om holy gedrag regte stel within the moes ergi af bikendi ritueel wat men si morality verlaag het en allerhande ondeugde before de het tot en einde gekom word je uitwising van je kanaaniete so je morele agtruit gang van je mensdom voorkom ten minste vereentigd. En kwestie van gerechtigheid, Elohim is rechtvaardige rechter en in Elohim wat elke dag toornig is as hij nye bekeer nye maak si zwaard scorp expansie buog en meet the army. Lefty en gerechtigheid is the fundament van Elohim si karakter dit maak en rechtvaardige en onpartidige rechter wat straf witstel so that je zonder bekeer kan word maar want je kiwaad weer evig saldul nye. Je oorlog om Kanaan ti verover is nye om imperialist jesi redes ge voor nye maar op godelijk bevel om je straf with de voor wat si goddelose en voners virgin het. Elohim se begeerte was om rechtvaardige regering en de aarde gebiede vestig wat en voorbeeld voor alle naties zo wis en holy so motiveer om holy morally opvattings te verhef en zodoende en toestand van vrede en gerechtigheid
Vereld, Vereld, Vetibe, Beverstilig, as an vector and rector is Elohim. There are two verbing omji upper gesag fanjit recte implemente te stabilise ente hand haaf. But in verse spelling fan si character is J Bible si concept fan oorlog vet dan fan dag at J her I Joe Elohim J-A-N is what for Joe or Trexus and Verterende for Isal Uli Fernietic and Uli for Jew underverb so that J Holy Go can Verdui and to Niet Maaksus J Her Joe Pelu Pebblesmo es oorlu per bortot especifique situaties and is your Elohim self-definir. Dit is the reals what oorlu bihir. It what your Elohim gimagtig is. In professionally leer is ni to ge iglaat ni. Je soldati is ni betaal ni and consumes ni ears buit ni im ni. Uurlog fuering is legs to a gilaat virgi ferrowering offer the gidiging panji below of the land of the archi specific historiesi comblic o umblic. Uli is kili your propheti bard your Elohim inspirier is Moses of Joshua. Kestilik forbidding was for gave ignodig. Enigi Israeliet wat ni aanchi o orlog srills for duen het ni is as en pian pehentel. Pibaye gili in hedi et Elohim direct enchi street en gegrip. Fernietig Jorhul el Kiosi. So het Joshua dan chi hele land perslaan chi Geberti en chi Swidland en chi Laaveld en chi Hange met al hule koning sonder Yemen tela at orbli wat frigeraak et en alles wat asem aal et himet chi ban fluek ketref suus chi heri chi Elohim fan Israel bife et chi hele kibit fan Kanaan is tot verklarar that will say to giwi an vernietiging elki levendi pesemo esterf. There was actor with sonderings. Tigeni wat bestem pasfir vernietiging wat pasfir vernietiging wat Elohim Kihorsaam het kon Levi Bev Ragab Israelieti wat aan Elohim ang Gehorsaam was Moes dod gimaak bird Bev Agan. For Elohim is Canaanieti and Israelieti gilik besko o on partidig che first skill was that summige forkis et omti folhard in holy rebellie ti in Elohim there will under forkis et omtegi or saam. No is che best Louis Stitch ons is in Fanneer Yeshua kom sal ons scared of vernietig vortor ons ye kiosi. So Freddy exile Freddy as Joe overhead and still engerigtig hid as Joe best to orders.
Yeshua Borgi Fredefors Kinoem het gekom om Freddy Tebring en Hisal en Freddy Gregier. Maar totdat ze connecting van Freddy we verlicht woordbly ons ens givet van oorlog gidumpel en chi kosmiese conflict tussen kued en kvaad tu ichi seriesi leer dotan belier het om chi profi it elesa gefange tene em het hi Elohim nye gefra om chi melse leer rondom om chi serier stela at vernietig nye en taas taarfan het hi gefra om chi verblinde serie sele erna Samaria tele isodat hi sodra hida arbas Freddy tusen chet tivei stritende nasis konpring et is ti voorbeeld wat Yeshua ons kille ern het om altid Freddy en conflict is so ek om kwa kivaad met goed te orvin ti algehele vernietiging van ti en woners van Jericho bas maar het ne in vervolging van ti giboui wat voor in Jor Moses gigi is aangaande ti en woners van Kanaan verbayelik dit asuf Hirchi gibuoi in street is Mechigi is van lefty and barmhartigheid but in under deli van chi bibel for or district word maar dit was in verlichid chi forskripti van onindigi visid in goed id Elohim was of G. om Israel in Canaan te vestig om onder oli en nasi en regering ti on en tivikelu but in manifestasi van si kring of ardi so vs oli moes ni etnet giname panje mo bare goods chance vs ni maar of che bigin cells da are fan or che ele verel first pre che kanaan te het uli saan chi felste en mees fernederande hidden dom all gi et that was no dig that che ans iskon gimaak mo is for fan board fan but versiker che vervolging van Elohim se ginadige for nemen so verhinder